Ullumikkut novembarip ulluisa 15-ianni aalisartut piniartullu ulloqaat. KNAPK-mi nalliuttorsiortarnermik aallarneeqataasoq pulaartoraarput. Isiginnaartitsisartoq filmiliortartunit nersornaammik innersuarmik akissarsitinneqartoq aamma pulaartorissavarput. Nipilersoqatigiit Nanook kikkut saqqummersitaasa tallimassaat tallimanngormat aamma saqqummersinneqarpoq. Unnuk manna illermi sammisassagut ilaatigut tamakkuupput, isiginnaarluarisi. KNAPK-mi siulittaasuusimasoq Nikolaj Heinrich maani issiaqatigaara. Ullorsiornitsinnilu pilluangaaritsi. Qujanaq. Nikkutaat piniartut aalisartullu ullorsiortalernissaat KNAPK-mi siulittaasuunerpit nalaanni 1985-imi tassa tunngaviusumik aallartitseqataaffigaat. Ulloruna una ilinnut qanoq isumaqartoq? Tassa ulloq isumalerujussuuvoq uannuinnaanngitsoq, kisianni nunatsinni aalisarnermik piniarnermut inuussutissarsiuteqartunut tamanut annertuumik isumaqarpoq. Tassa aallartippoq ullorsiortalernissaa aalisartut piniartullu nunatsinni tunngavissinneqarpoq 1985-imi KNAPK ataatsimeersuarnerani oqaluuserisassani ilanngullugu nassiunneqarnikuugami. Taava tassani oqaluuserineqareerluni issittutamavimmi ila peqataasut isumaqatigiissutigisaannik aalisartut piniartut ulloqalernissaat aalajangiunneqarpoq taamanikkut. Ukiut 37 massakkut ingerlareersimalerput. Ukiorpassuit. Soorlu qanittumi pisoq. Suu, ukiorpassuit tassa ukiut 37 ingerlareerput. Tamatuma aallartinneqarneraninngaanniit aamma malinnaavigaakka ukiut taakkua tamaasa. Imaappoq kisianni tamakkiisuunngikkaluartumik piffinni paasisaqarfigisinnaasanik aamma minnerunngitsumik maani Nuummi. Taavalu Nuup qanitaani ulloq qanoq atorneqartarnersoq malinnaavigaara, malinnaavigiuarpara ukiut tamaasa. Oqartariaqarpunga aallakaaserujussuarmik ilaasa atortarpaat. Kisianni soorunami ukiumut ukiumut ilaa allanngoralaartarput atuisarneri. Taamaalilluni aamma tassa nammineq lokalit pisinnaatitaaffitsik. Tassani imminneq aaqqissuussisinnaassusertik malittaramikku. Taamaalilluni ukiumi ukiumut allanngoralaartartut malunnartarput. Kisianni tunngaviatigut oqaatigissagaanni ullorsiortarneq taamanikkut aallarteqqaarnerani ullumikkut soorlu aamma allanngulaarnikuuvoq. Taamani aallarteqqaarami assut nuannersumik immaqa nutaajunerat pisimanerluni alutornarneralu pisimanerluni atortinneqartarpoq. Pikkunartorujussuarmik. Assersuutigiinnarsinnaavara maani Nuummi naalagaqatigiinnermik aallartittarparput ulloq taanna. Ullormi 15-ni novembarip 00.30 naalagaqatigiittarpugut. Taavalu tamatuma kingorna soorlu aamma ullumi taamaaliortugut. Imaani ajunaarsimasoq eqqaasitsissut aamma kransilerlugu aamma najortarparput. Taamanikkut eqqaamavara naalagaqqaartaleratta ullormi tassani oqaluffik ulikkaartarpoq. Ulikkaartorujorujussuusarpoq. Inuit peqataaffigilluartangaarmassuk. Tassa taamanikkut nuannersumik atortarparput. Tassa taamanikkut assut pingaartorsiutigineqartarsimavoq. Suu, assut pingaartorsiutigineqartarpoq immaqa aamma aappaatigut alutornaq. Aamma pisussat tusagassiuutitigut taamani erseqqissumik nalunaarutigineqartaramik. Uani piffimmi imaasiortoqassaaq. Taava tamakkua malinnaaviginiarlugit ilaa inuit arlallit peqataaffigisarpaat nalliuttorsiorneq. Nikkulaat uterfigeqqissavatsigit, tassa Sisimiuniit suleqatitta ilanngutassiaq maanna takusaqarfigissavarput. Tamassa kissartortugassat kaffi, tiilu, kaagit qallersukkallu aalisartut piniartullu sullivianni sassaalliutaapput, ilaat inukkanik aliikkutoqarput erisartoqarluni ammerisoqarlunilu. Ullutsinnimita piniartutut aalisartutullu inuussutissarsiuteqarneq qanoq isumaqarpa? Inuunerma annersaa aalisartutut piniartutut inuunnikoq aamma. Pingaarutilerujussuuvoq, naa massakkut nukillaarnerugaluarlunga. Isumalerujussuuvoq, nukappiararsuullunga ilassavunga aallutariakkut taanna atuarneq soqutigerpiartuunagu aalisaq sisserituujugaama. Piniartutut ingerlasunut ingerlaqataajuarlunga aquttuusarlunga ulloq manna tikillugu tassa suli ingerlappara. Isumaqartorujussuuvoq tamakkuinnangajannik inuussuteqaratta. Mattap uia 76-inik ukiulik akisooq ukiorpassuarni piniartuullunilu aalisartuusimavoq, maannali utoqqaligami angalajunnaarsimalluni. Mamartorpassuarni tikiussisarnikuugami massakkut ima ujariatsikujuppugut utoqqalimmat. Isumalerujussuuvoq aalisartuunera piniartuuneralu siulitsinni uissutara suli ingerlakkakku pilluaatigivara. Hanseeraq aalisaleqqaarami ukiut tallimat avataasiortarsimavoq, kingornalu ukiuni 25-ni nammineq angallatiminik aalisarluni, maannakkulli ukiuni arfinilinngulersuni avataasiorluni. Peqqinnarpoq, uannoorpoq. Pinngortitamiilluni angalalluni. Isiginikuugaluarpara saffimmiullunga aallaqqaammut naamik. Imaani pinngortitamilu qiimanarnerutippara, nukissaqarnarnerutippara inuuninni. Sisimiuni aalisartut piniartullu novembarip 21-ani aatsaat nalliuttorsiortaraluarlutik ullumikkut soorunami aamma pingaaruteqartippaat nalliussissallugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq nalliuttorsioraangata ilaajuaannarpugut inuusukkallaratta. Ukiumut sulinertik tulluusimaarutigisarmassi isumaqarpunga kusanartuuvoq taamatut ullorsiortarnerat aalisartut piniartullu. Ullorsiortarnerit qangaanerulaartut pisarsimasut Laavap eqqaamalluarpai. Meeraanitsinni inuusuttuaraanitsinni soorlu Maniitsumi ullorsiortarnerit nuannersut eqqaamasaqaakka. Ullorsiornissaq aqagutiinnartoq katersortarfitoqqamut. Immianik qummukaassuisarnerat. Taavalu ullorsiorneq aqaguani attammoortorsuullutik illumi illummut nangeqattaariartortarnerit tamakkua eqqaamasaqaakka. Aammalu akuuffigisaleratsigit nuannersorujussuusarpoq. Sisimiormiut 21-ni ullorsiortarput sineriammi 15-i. Taanna aamma pingaartutut isigaarput. Aamma ullumikkut pingaartutut isigaarput soorunami soorlu aamma makkua pingaartikkamikku, pingaartikkatsuusuut kaagi kaffi tamarmik atuupput ilaapput. Piniartut aalisartullu ullorsiorneranni tamaasa pilluaqquakka. Iluanaarnissaannillu kissaallugit. Kattuffik, KNAPK, peqatigiiffinnik ingerlatsisut tamaasa pilluaqquakka. Ilisarisimasarpassuakka pingaartumillu Maniitsormiut ullormi matuminnga pingaartitsisaqisut nalunngilara qangaanilli. Tamaasa pilluaqqorujussuarpakka sinerissamiittullu tamaasa. Sinerissami aalisartut piniartullu tamassi pilluakutsooritsi. Nalunngisagullu nalugaluakkagullu tamassi pilluakutsooritsi, ulloq atorluarisiuk, ulloq pingaaruteqarami aalisartuulluni piniartuulluni ullumikkut ulloritinneqarnera ataqqinartuuvoq. Qujanaq. Nikkulaat, takuarput tassa immaqa qangatuut taamarsuaq ullutsinni massakkut persuarsiortoqartanngikkaluartoq suli ulloq pingaartinneqaqisoq. Mikrofonima qaminnganera paasissutissiissutigineqarpoq. Immaqa aatsaat iluatsippoq. Aap, Nikkulaat, ilanngutassiami takuarput immaqa qangatuulli taamarsuaq persuarsiortanngikkaluartugut massakkut kisianni ulloq suli pingaartinneqartorujussuuvoq. Immaqa sinerissami sinneri eqqarsaatigalugu. Aap. Aallartitseqataasutut tusarlugu tamanna qanoq ippa? Tassa nuannerpoq aatsaannguaq Sisimiormiut ullorsiornerat takusarput assorujussuaq uannut nuannerpoq aamma tanngannerpoq. Tassami taamani kattuffimmi eqqartoratsigu aalisartut piniartut ulloqarnissaat sorparujussuit tikinneqaramik. Inuit nunatsinni sunniutilerujussuugamik ila aalisarneq piniarnerlu aamma taamani. Taamaakkami immikkut ulloqartitaanissaa eqqarsaatigalugu namminneq atuisut ullormut aaqqissuillutik qanoq ulloq atussanerlugu tassani piginnaatitaaffik soorunami sinerissami piffimmiit piffimmut assigiinngilaartaraluarlutik kisianni amerlanerpaarpaat atorluartaraat takullugu paasillugulu nuannertorujussuuvoq. Taamanimi taassuma piviusunngortinneqarnissaa aamma oqallisigigatsigu kattuffimmi sorparujorujussuit tikinneqaramik ilaasa ilimagivallaanngikkaat ilaasa nuannerunartikkaat tassa taamaalilluni piviusunngortinneqarami taavalu piviusunngortitsinni taamanikkut oqallinnigullu maangaannarsimanngillat. Aamma uuma takusatta tamakkua tunngavissippai. Suu, nuanneqaat tamakkua. Suu, takoqqillugit. Nuanneqaat tamakkua. Kisianni Sisimiormiut eqqaavaat, Sisimiuni aalisartut piniartullu ulloqartinneqartarput novembarip 21-ani. Kisianni massakkut maanna KNAPK-p taanna ullorititaa novembarip 15-ianni pisarpoq. Eqqaamaviuk sooq novembarip 15-ianni ulluliinikuunerlusi? Tassa aap eqqaamavara. Tassa taamanikkut ulloq suna pilassanersoq assigiinngitsunik ullunik siunnersuipput ila ataatsimeersuarnermi peqataasut. Eqqaamasakka malillugit tunngavigineqarpoq soorlu Maniitsumi ulloq taanna ullorsiortarsimagamik. Taava ullorsiortarnerminni tunngavigigamikku aasaanerani ulaperujussuarlutik qaamaneq atorluarlugu aasap kialaarnera atorluarlugu aalisarneq assorujussuaq sakkortuumik ingerlanneqartarami taamani. Taava ukiakkut taama ukiornerani qasukkalersutut ilillutik soorlumi aalisartut anersaammertut oqarlutillu nuu qasuersilaartariaqarpugut. Soorlu tamakkua tamarmik eqqartorneqarput tunngavissatullu tigooqqarneqarlutik taamaattumik ulloq taanna novembarip 15-iat naleqquttutut taamani taaneqarluni isigineqarlunilu aalajangernermut tunngaviuvoq. Tassa allaanngilaq ulaperujussuarsimalluni nuu qasuersilaarniarta ima isivoq ilaa. Kiisami nalliuttorsiulaarluta eqqissisimaalaarniarta. Suu, nalliuttorsiulaarluta eqqissisimaalaarta nunaqqatigut inuiaqatigullu peqatigalugit. Tassa eqqartorpat taamani una ulloq pilersinneqarnialermat assigiinngitsorpassuartigut eqqartuisoqarsimasoq. Eqqaamaviuk sunarpiaruna tunngavigalugu ulloqarnissaq taamani pingaartissimallugu? Aap, tassa ulloqarnissaq pingaartitaaneranut tunngaviorpiarput taamanikkut soorlu nunami sulisartut ulloqareerput, SIK-kkut ulloqarput. Assigiinngitsunik peqatigiiffiit kattuffiillu ulloqallattaalereerput taamanikkut. Taamaattumik nunatsinni pingaarutilissuarmik ingerlatsisut aalisartut piniartullu aamma ulloqartariaqarnerat isummerfigineqarsimavoq Uummannami. Siunnersuullu Uummannaminngaanniit kattuffiup ataatsimeersuarnissaanut ingerlatinneqarpoq aalajangiiffeeqqullugu piviusunngortinneqarnissaallu sulissutigeqqullugu. Tassa taanna aallaavigivaa. Taava tamanna siunnersuutigineqarmat ilaatigut taakkartorneqarput ullormi tassani pineqartoq soorlu oqariartorfeqassassat kalaallit aalisartut piniartut pisortanut kommuninut suliffissuaqarnermullu tamakkununnga oqariartorfittut aamma atortariaqaraat. Taavalu namminneq iluminni suut aaqqissugassat allat peqatigalugu aamma nuannersinnaasullu tamakkua aaqqissortassagaat. Tassa taamaalilluni pinngorpoq ulloqalernissaat. Aamma ilaalluinnarpoq inuiaat ilutsinni piniartut aalisartullu aamma ilaatigut nersortarialinnik takkuttoqartarami. Taava taakkua aamma ullormi tassani soorlu nersornaaserneqartarnissaat aamma tassani ilanngunneqarpoq. Aamma taanna pivoq. Ullumi takusinnaavagut aamma taama pisoqartoq. Nuannerpoq tamakkua taamani oqallinnermi oqariartuutigineqartut ullumikkut timitalersugaалlutik nuannersumik ingerlanneqarmata. Nammineq nersornaasiuttakkamik ikaarsaariaravit. Taanna nersornaasiisarneq taamani pilersinneqaqqaarmat qanoq tiguneqarpa? Tassa nersornaasiisarneq taamanikkut pilersinneqarmat isummiunneqarpoq oqaatigereerikkakka aalisarnikkut piniarnikkullu inuit malunniutilimmik suliniuteqarsimasut. Taava aamma peqatigiiffissornermi malunniutilimmik suliniutigineqarsimasut. Taava taamanikkut kattuffik Karl Egedep aningaasaateqarfiani peqareerpoq. Taavalu taamanikkut aamma tassunga ullorsiortariarnissamut atatillugu aamma siunnersuutigineqarami Nuumminngaanniit. Aamma taassuma saniatigut suli aningaasaateqarfik alla pilersinneqartariaqartoq. Taassuma nersornaasiisarnera aamma aningaasassaqartitaanissaa siunertaralugu. Taamanikkut pilersinneqartoq 85-imi aningaasaateqarfik. Aamma ukiorpassuarni kattuffimmi siulittaasuusimasoq atia atiullugu. Niels Karl Heilmannip aningaasaateqarfiani taallugu aamma pilersinneqarpoq. Aamma nuannaraara ullumi Nuummi nersornaasiineqarmat. Tassanngaanniit aningaasartaa akilerneqarmata. Tassa KNAPK nammineq ataani tamakku isumannaarneqarnikuupput. Immaqa ukiorpassuarni isumannarnittut ingerlasussanngorlugit. Tusarlugit nuanneq. Nikkulaat uterfigeqqikkumaarpatsigit tassa nersornaaserneqartut ilaat Ittoqqortoormiu maanna attaveqarfigaarput. Taanna Aage Hammeken Danielsen siullermik aningaasaateqarfimmit nersornaaserneqarninni pilluangaarit. Qujanaq. Aage, siulitit assigalugit piniartutut massakkut inuussutissarsiuteqarputit, 34-innarnillu maanna ukioqarlutit. Qanga aalajangiuppiuk piniartunngornissat? Tassa meeqqat 12-ianni naammassigama taamani 17-iinnarnik ukioqartunga piniartunngornikuuvunga. Taama, tassa taamanili suli piniartuuvunga. Kakkaak, 17-iinnarnillu ukioqarlutit suli inuusuttuarinnguullutit immaqa taama oqarsinnaavoq. Massakkut Ittoqqortoormiini piniartut 11-it missaanniipput. Naak qanga piniartutut amerlanerujussuusaraluarlutik. Ullutsinni una piniartuuneq qanoq illit nalilersinnaagit? Tassa oqimaatsiartuinnavippoq, taamatut oqarsinnaavunga. Pissutaanerupput uumasut assigiinngitsut kitsilersorneqariartornerat nunatsinni. Taava piniartut aamma inuuniarneranni tassani assut suli ilungersornarnerusumik atugaqartitaalernerat tassani piniartunik aamma ilanngaataasorujussuuvoq. Qanga taamani immaqa 20-30 missaanniikkaluarput maani piniartut uanga meeraaninni, massakkut 11-illuinnaavugut. Tassa oqarputit meeraagallaravit piniartut 20-30 missaanniittut, massakkullu 11-it missaannaaniillutik. Meeraaninni piniartut taama amerlatigisut, kikkut maligassiuisutut ilinniartitsisorivigit? Tassa uanga peroriartorama piniartukkormiunga akornanniillunga. Ataatakkut immaqa qatanngutaat tamaavimmik piniartukkormiugami, aanaakkut aamma piniartukkormiugami. Tassa peroriartorpunga piniartut akornanni meeraanera tamaat aamma sungiussimavara sumiikkaluaramaluunniit angalaarfimmi tassa piniaqataaneq. Qassinik ukioqarlutit pernarnerlutit eqqaamaviuk? Tassa puisimik pernaqqaarpunga arfineq-pingasuugunarput. Suli ataatama eqqaamassavaa. Eqqaamaviuk taamani pernarlutit angerlaravit tikikkassi? Eqqaamaviuk qanoq pisoqarnersoq? Aap, eqqaamavara, assut nuannaartorujussuuvunga aammalu eqqaamavara aanaakkut taquttakkat aggammata nuannaartorujussuit aqarlutik, tassa eqqaamavara taanna. Kalaallit nuannaallaqqittorsuugatta immaqa takorloorsinnaavara piniartortaqaleqaagummi arlaatigut quttasartoqalaarsimassasoq. Aap. Ilissi aamma nammineq sisamani meeraqarpusi. Qanoq siunissamut neriuuteqarpit? Aap. Tassa siunissami neriuutigaara uanga nammineq soorlu qitornaqarpunga sisamat, nukappiaqqat pingasut taava niviarsiaraq ataaseq. Neriuutigivara uanga qitornakkaluunniit arlannguat ataaserluunniit piniartutut inuuniuteqalernissaa. Uagut pinngitsoorsinnaanngisarigatsigit kalaaliminnga ullut tamaasa neriuaannarlugit. Taava imaattoq. Utoqqaliutta pisinnaajunnaarlerutta immaqa tamakkua nerisassat imaattoq amigaatigilissavagut, kisianni neriuttuaannarpunga qitornannguarluunniit ataaserluunniit piniartunngorumaartoq. Qitornatit imaluunniit inuusuttut allat piniartunngornissaminnik immaqa takorluuisut. Arlaatigut illit piniartutut misilittakkannik qanoq kaammattorsinnaavigit? Tassa kaammattorsinnaavakka piniartutut silarsuaani inuuneq nuannertorujussuuvoq. Taavalu aamma piniartunngorusuttunut oqaatigisinnaavara, soorlu piniartunik Piniartuninngaanniit oqaasiit oqaluttuat piniartunit una. Misilittagaat. Ilinniartigineqarnissaat. Aap, aamma imaappoq qimmit ukiumi, ukiukkut qimmit piniutigisaratsigit maani. Taava sikusartumi. Taava kaammattuutigisinnaavara qimmit piniutigisuaannaratsigit ukiup naallugu. Qimmit inuttaminnut naalattussaapput. Taavalu piniariarneq ulorianarsinnaammat soorlu nannunniarnikkut sikut ulorianarsinnaammat taava tamakkua misigisimallugit imaat. Ilikkaqqaartariaqassavaat. Sorpassuupput ilikkagassat piniartuunermut tungaatigut. Tassa piniartutoqqat imaluunniit piniartut misilittagallit taakkua ilinniarfigineqarsinnaaneranik kaammattuutigaat. Suu, assut. Taamaappoq. Piniartuunermi suliassat amerlammata oqimaatsut oqitsiunnaannginnami. Aage Hammeken Danielsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, pilluaqqigitsilu. Qujanaq, umitit tusarnaartarama toquk. Nikkulaat, Aagep kaammattuutai ilisarisinnaavigit? Suu, siullermik inersornaasigaanni pilluaqqurusuppara. Aamma nuannaaqataavunga taama pineqarsimammat. Oqaluttuai tamarmik ilisarnartorujorujussuupput, aamma piviusuupput. Tamakkua tassa uagut inuuniuteqartugut aamma piniarnermik aalisarnermillu aamma aqqusaarsimavagut. Tassa inassutaa aamma piniartunngortussanik tamarmik ilisarnarput, soqutiginarput. Aamma tassa aqqutissaapput taakkua piniartutut pingaartumik inuutissarsiorniarnermut. Pingaarutilorujorujussuuvoq inuusuttunnguaq aallartiinnavilluni aallartissinnaanngilaq. Siunnerfeqartariaqarpoq. Inuutissarsiuup una ingerlanniarpara. Taava siunissanni suuppat ilisimasassakka. Tassa tamakkua piniartutoqqanik tumisiuinermi imaluunniit oqaloqateqarnermi tusaassallugit pingaarutilerujorujorujussuupput. Assorsuaq siunnersuutaa kusanarput. Tassa nersornaaserneqartoq una oqaloqatigeqqammerparput. Illit nammineq siulittaasuusimasutut siunissamut qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuqaanga soorunami taama aalisartut piniartut ulloqarnerat ingerlajuaannassasoq. Aamma tamatigut piareersagaalluarluni ulloq taanna nallertassagaat. Taanna nammineq piaq lokalit akisussaaffik tigummivaat, lokalit ingerlasut. Kattuffiup pilersiinnarpaa lokalinullu tunniullugu. Ima imalu siunnerfeqarpoq una ulloq. Ilissi nammineq aaqqissorlugu ingerlatissavarsi. Taamaattumik kissaatigeqaara siunissami pingaaruteqaqimmat. Aamma inuutissarsiut taanna aalisarneq piniarnerlu nunatsinni aamma pingaaruteqaqimmat aamma siunissami ingerlanissaat naatsorsuutigisariaqaratsigu suliniuteqarneq taakkunani ulloq taanna pingaartumik atorlugu ingerlanneqartuassasoq. Ajornartorsiutigut imaapput, siunissarput ima takorloorparput, oqariartorfittut taanna atortariaqarpaat. Taama oqarfigiarlugit ullumikkut ullorsiornerani tamaasa pilluaqquakka. Aamma siunissami ajunngitsumik qaammassumillu kissaallugit. Nuanneq Nikolaj Heinrich, KNAPK-mi siulittaasuusimasoq. Qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigu. Uangattaaq qujavunga, taamaalillunga imaallaat aamma oqaasissakka annippakka. Aap, nuanneq. Pineqartut pillugit. Tassa aamma nersornaaserneqartut KNAPK-minngaanniit ullumikkut arfineq-pingasut nersornaaserneqarput, taakkua atii takulaassavagut. Aqqalunnguaq Nielsen Qeqertamiit, Apollo Egede Nuumminngaanniit, Johannes Eskildsen Tasiusaq, Paulus Christensen Tasiusaq. Taavalu Michael M. Johnsen Qeqertarsuatsiaat, Ole P. Olsvig Naajaat, Aage H. Danielsen Ittoqqortoormiit, Jens Petersen Naajaat. Nersornaaserneqartut maanngaanniit tamaasa pilluaqquagut. Maannakkullu sammisamut allamut saattussanngorpugut. Isiginnaartitsisartoq nipilersortartorlu Angunnguaq Larsen Film.gl-ip nersornaasiuttagaanik innersuarmik arfininngormat nersorneqarpoq. Inut taasaatsinnagu piorsarsimassuseq qanimut septembarip ulluisa tallimaanni siorna aallakaatissimasarput, tassanngaanniit tigulaarilluta ilisaritissavarput. Maani Nuummi inunngorpunga 1976-imi, taava mikisuaraallunga Qeqertarsuarmi nuuppugut, ukiut pingasut Qeqertarsuarmi nereerluta. Taava Norgemut nuuppugut ukiut pingasut. Taava Norgemi første klasserlunga. Eqqaamavara taamani Norgemut nooqqaaratta ila ukua Norgemiuaqqat paasisinnaanagit. Sunaaffa ukiut pingasut qaangiummata nunatsinni utilerluta anaanaga norskisut aperalugu: Anaana, qanormaa kalaallisut oqartarpat? Kalaallisut puigunngippunga taamanikkut. Taava tassa inuuneq ingerlavoq, Aasianniilaariarluta, taava 85-imi maanga Nuummut uteratta imatut qimaqqinngilara. Tassa aappara Nunni, Nunni Navaranaaq. Ukiut 20-nngorunnarpugut aappara illuta, tassa oqarsinnaavunga inuuninni inuk taanna pingaarnerpaajuvoq. Aappartut, taava meeqqamik anaanaavattut, taava ikinngutitut ila. Nunarsuarmi angalaartarnikuuvugut, nuannersut nuanniitsullu aqqusaartarnikuuvugut. Qujanartumillu nuannersut amerlanerupput. Inuk uanga tassa anguniartuaannavippara, anguniagaq pitsaanerpaaq. Sunaluunniit suliarigaluaraangakku. Imaattoq. Naammagineq ajorpara, ajornavianngilaq. Kisianni ila imminut unammillalaarsinnaaneq. Taavalu angorusutaq pitsaanerpaaq anguniarlugu sulineq. Uanga tassa taanna angorusuttarpara. Inuit, qanoq ilakkuminartorujussuuvunga, inuit inussiarnerfigaakka aamma. Nuannarisupilussuara inuit naapissallugit kikkuugaluarpataluunniit. Filmmillionærip silarsuaani tassa iseqqaarpunga itsimiusimassaaq Vanuatuumi taanna Eskimo Weekend, Inuk Silisui filmiliaraa. Taamanikkut eqqarsaataannaasimagaluarpoq ima inuk dokumentariliorniarluni inuusuttut weekendimi malittaralugit. Kisianni taava oqaluttuaraaliuaramik taava ima taamani aperivaatigut isiginnaartitsisorusunnerluta. Unnugu takussavat? Jamen, vi skal ud og sejle. Kunne du godt have sagt, mand? Nuummioq taava suliarilerpaat, taava ukiut immaqa arfinillit Filmmillionærip silarsuaniinnaq inuttassarsiuussigamik taanna inuttaaffigisassanik. Sunaaffa tassa Filmmillionærip silarsuani iluamik taanna Nuummioq pulaffissaraa. Meeraagallarama una anaanama uani oqaluttuariaannarnikuuaa. Tassanngaanniit ima inuit avataaninngaanniit tassa saaffiginnittalerput ila, soorlu Borgen inuttassarsiupput taava Nuummiummi suleqatikka ikiortigalugit tassa ikiorpaannga filmiliaralugit taakku suliassakka. Taava tassa Filmmillionærip silarsuani iseriasaarpunga. Ja, pulaartukka allat massakkut isereersimalerput. Siullermik Angunnguaq, innersuunnannit pilluangaarit. Qujanarsuaq. Una ilisaritinneqarneri takoqqilaarlugu qanoq ippa? Assut imaattoq. Ittoornalaarpoq imminut takusaqattaalerluni. Kisianni aamma ajunngilaq. Tassami immaqa isiginnaartitsisartuussagaanni imminut takunissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa taamaakkunarpoq. Kisianni uagut filmiliagut soorlu ataasiaannaq takusarpugut taava nammineq ingerlaqqissapput. Nammineq inuunertik ingerlaterujussavaat taava. Suu. Tassa arfininngormat innersuannakkavit qujassuteqarnini ilaatigut eqqaavat takorloorsimanngisaannarsimagaluarlugu isiginnaartitsisartunngornissat. Ja. Qanoruppa tamaanga killilluni? Massakkut killiffia tupinnalaarpoq ila, allaat Oscarinannikut ima naaggaarsinnaallugit ila. Kisianni aappeerpunga. Kisianni aallaqqaammut naaggaarpunga ila. Tassa massakkut Misilittakkat amerlatsikkiartortillugit tassa imaattoq. Tassunga iseriartuaarnikuuvugut massakkullu produktion takusinnaallugit. Ila qallunaat produktioniani, kalaallit produktioni taava massakkut Amerikkarmiut aamma produktioni peqataaffigalugit, suleriaatsip qanoq assigiinngitsiginersut. Tamakku takusinnaanngorlugit. Uani takuarput ilisaritinneqarninni aamma imaattoq. Immaqa peqataaffigereernikuusat Eskimo Weekend, ukiorpassuit matuma siorna. Aap. Taamani filmiliaritikkavit ilimagaara ilimagisimanngikkit massakkut taamarsuaq amerlatigisuni peqataasimanissat. Tassa taamanikkut imaattoq, Eskimo Weekend inuk saqqummiummassuk oqaraluarpoq tassa imaattoq dokumentariorniarluni. Inuusuttut malittariarlugit weekendimi. Taava kisianni filmeeqanngorpoq. Taava taamani tassa misileqqaarpugut ima isiginnaartitsineq ima. Imaasiulaarit, imaasiulaarit. Taava ajorsimanngimmat massakkut tamaaniippugut. Aamma tassa oqarputit nuliappit? Immaqa taamani aappara Aappara, suli katinngilagut kisianni immaqa katikkumaarpugut. Aapparpit, piukkussimagaatit nunatsinni filmiliaq siullerpaaq immiunneqalermat. Qanormaa Nuummiut. Nuummiut, ja. Taamani misilitsikkiartoravit inuttassatut. Eqqaamaviuk qanoq innerlutit? Ja, tassa eqqaamavat taamanikkut arfininngornikkut Ilimmarfimmi inuttassarsiussasut Nuummiumut. Taava producer Mikisoq neriorsornikuullugu aperigamikku, ei, inuttassarsiussilagut aggissavit? Taava, aap. Taava arfininngornikkut qasukujullunga imaat. Nå, angerlarsimaannaaruma. Taava Nunnip tassa aappamma oqarpoq, tassa Mikisoq neriorsornikuugat aggissallutit. Aap. Taakkunngorpunga. Apuukkama taava imaattoq. Taakku inunnik tigoqqaasut. Ai, der er en mere, sunaaffa kingullersaallunga. Taava tassa misilitsippunga, taava immaqa qaammat ataaseq affaa qaangiummat tassa illit taanna rolli pivat. Nuann. Tassa aamma nammineq eqqaavat kalaallit filmiliarippassuk, qallunaat filmiliarippassuk, imaluunniit nunanut allamiut filmiliarippassuk. Tassa tamakkua tamaasa misilittagaqarfigilernikuusimavatit massakkut. Kalaallit Nunaanni, nunanili allani filmiliortarnermi tassa peqataasarneq ilaatigut aamma nersornaamik tunineqarputit innersuarmi. Illit nammineq takusimassavat nunani taakkunani assigiinngitsuni filmiliornerup silarsuai assigiinngissuteqartut? Ja, tassa immaqa aningaasat taakku assigiinngissutiginerpaavaat, filmiliorneq ila akikitsuunnginnami. Taavalu makku filmiliortut aamma inuussutissaqartariaqarami ila, illumut akiligassat akilertussaavaat, meeqqat atisassaamik pisussaapput ila, tassa neriuppunga imaattoq siunissami filmiliornerup silarsuani sulisut iluamik aamma akissarsiaqalissasut. Ila takutitaaramiuk soorlu una Alan Killinganni maani Nuummiinnaq iniussassatut tungaanut isiginnaarpaat, kalaallit, takutiinnarpaat kalaallit qanoq pisariaqartikkaat aamma kalaallit kulturiat aamma filmertarfimmi aamma takunissaat. Taamaammat neriuppunga arlaatigut naalakkersuisut politikerit aamma suliniuteqassasut, filmiliorneq aamma inuussutissarsiutitut aamma atorneqassasoq. Aamma tassa maanga pulaartinnut oqaloqatiginitsinni eqqaavat kalaallit assigiinngitsunik kaskerteqarsinnaasarneri. Taanna itissilaarsinnaaviuk? Aappi soorlu Tunisiami filmiliorluta, inuit tamarmik immikkut specialiseernikuupput, assiliisut, nipilerisut, qullilerisut, sanaasut. Kisianni maani nunatsinni filmilioraangatta ila tamatta, nipilerisut aamma erinniortuuvoq, taava ilitsersuussaq aamma killuisuulluni ila. Kalaallit tassa piginnaanerpassuaqarput. Kisianni pitsaanerussaagaluarpoq soorlu immikkut tamakku pikkoriffigut aallussinnaagaluarutsigit. Laura Berthalu, ilissi immaqa filmiliornerup silarsuani aatsaat misilittaaleruttorluni taaneqarsinnaavusi. Naatsukullammik kortfilmimik taama taallugu qallunaatut sananikuuvusi siorna. Angunnguup uku eqqartugaa immaqa ilisarinnguatsiarlugu anngaasorujussuuvusi, Laura siulliullugu. Ja, imaat. Tassa filmiliartut tulliit sanagatsigu soorlu immaqa soorlu ila naanerani takusinnaaneqartarpoq taakkua soorlu kina ilitsersuisuunersoq, kina produceriunersoq killuisoq, taava immaqa uagut tassani atit uteqattaarujorlugit taamatut. Taava, ja, soorlu ikittuaraalluta suliarivarput. Taava ilisarnarpoq aamma taanna. Bertha, illimmi qanoq isumaqarpit? Imaattoq soorlu ila Kalaallit Nunaanni filmilioraangatta Laura oqaatigisaatut assigiinngitsunik suliaqartarpugut produktionip iluani. Taavannguaq illit eqqaavat, soorlu filmiliornerup Kalaallit Nunaanninngaanniijunngitsoq. Tamarmik immikkut inissisimasarput. Nammineq aamma taanna ukioq kingulleq misigivara Poul aamma sanagamikku instruktørassistentitut. Ippinnarpoq. Nammineq nikeriaannaanani ikiuilluni taava ilaatigut inissittarluni, okay. Taassuma aamma suliassaaq, aap, uunga inissilaariarlunga. Ja. Taamatut misiginarpoq. Ilikkagassaavoq. Iperaanissaq tassunga tungaatigut. Ilaatigut immaqa aamma taamatut immiussissatilluni isumagisassaqarpassuit aamma pilersinnaasarput. Angunnguaq tassa aamma illit eqqaavat soorlu nunatsinni filmiliorneqara imaluunniit suliamik peqataagaangavit assartuinerit, tamakkununnga suleqataallutit, ulapeqataallutit, immaqa piginneqataasutullu sooq immaqa pissuseqarlutit. Nunani allani allaanerujussuuvoq. Allaanerujussuuvoq imaattoq. Ullaakkut biilinut aatittarpugut taava toqqaannaq kostuminut atisassuaq ateriarlugit, aaqqitassaqarpoq sminkit taava toqqaannaq filmiliortarlunga. Allanut suliaqanngilagut. Naamik arlaannik kivitsipajuppoq. Naamik kivitseqqusaanngilagut, soqqusaanngilagut. Tassa taanna kisianni isumagisarparsi isiginnaartut imaluunniit filmiliaritinnissaq, rollemiinnissaq. Suu, tassa taanna pingaartittaramikku ila nukissagut isiginnaartitsinermut atussagigut. Kisianni maani nunatsinni ila allaagami tassa inuit taakkuinnaagaat assartuassallu 2000 aamma apuuttariaqarlugit ila taava tamatta ikiuuttariaqarpugut. Taamaammat immaqa Allan Killinganni qasuqqarpasilaarpunga. Taava Allan Killinganni taanna eqqaariarakku taanna immaqa inuilaarsuarmik immiussaavoq taamatut oqarluaannaraanni pinngortitarsuatsinni. Uagut kulturitsinni aallaaveqartumik. Taamani aamma naatsukullammik immaqa eqqaasinnaagukku immiussinermi qanoq pisoqarpa? Tassa maanngaanniit Nuummi aallartarpugut taava imaattumik Iqaluit Paarlerni filmiliorpugut taava Nuup Narsaani. Taava tassa tikikkutta tassa angerlatsimiit atortut tamaviisa tassa ima campimukaattussaavugut. Taava filmiliortut assiliisut isiginnaartitsisartut tamarmik arlaannik nassataqarlutik tassa kilometerit immaqa nunaannarmik pisuttarpugut. Aavartuusiinnarlusi. Aap, pisuuvoq. Ja, tassa aamma eqqaallatsiarpara Tuullik Pertap Laurallu naatsunnguamik taanna filmiliarinikuusaa. Taanna eqqartulertinnagu taassuma traileria takusaqarfigeqqaalaassavarput. Ai, unnugu Nuup ilaqutaanut neriartulerpugut. Aa. Iluu, kaakisami. Taava ilisaritilerpiuk? Isissaanga. Tassuuna Naatsukullak isiginnaagassiaq Tuullik siorna septembarip qaammataani Nuuk Nordisk Filmfestival. Nuuk International Festivalimi taamaappoq. Takuteqqaarneqarpoq. Kisianni tassa suli nunani tamalaani massakkut takutinneqallattaavoq. Kingullermi-una sumi takutinneqartoq? Qanittumi Canadami takutinneqarpoq. Arfininngormat. Arfininngormat. Una Tuullik uagut kalaallit aamma oqaluttuassarput aallaavigalugu oqaluttualiaavoq. Taamani maani ila naggueqatitta nunaanni Canadami aamma ilaatigut takutinneqarpoq. Naluara takusimanerisi isiginnaartut qanoq qisuariarnersut. Taamaallaat taanna Toronto LGBT International Film taamatuusarsuaq. Tassani soorlu ila angalaqataasinnaanikuunnginnatta aamma piffissarujussuaq atussagatsigu aningaasarpassuillu taava soorlu nassiukkutsigu utaqqerujuuginnarpoq. Kisianni tassani videoliorsimagamik isiginnaartut soorlu feedbackertillugit, oqaluttuartillugit qanoq isumaqarnersoq aamma attortinnarsuarput eqqaamavara, tassani tusaallugu nuannarineqartoq ilaa aamma nunatta avataani. Ukua ilissi immaqa taakku eqqartukkagut, isiginnaartitsinerup imaluunniit isiginnaarusiornerup silarsuaani kaskkatsit nasat taakku assigiinngitsuusinnaasut soorlu oqaluttualiornermi Assiliiviup tunuani sulinermi, assiliiviup saani sulinermi. Taakkua qanoq silarsuit imminnut atatigaat? Immaqa oqaatigisinnaavara filmiliup tunuani filmiliortartoq taavalu isiginnaartitsisut tamarmik immikkut piareersaqqaartarput. Soorlu illit Angunnguaq, isiginnaartitsisutut piareersartarputit replikkit assigiinngitsut ingerlaartillugit. Taava uagut ilitsersuisut uanga inissisimallunga immaqaluunniit Laura manuskripti ingerlallugu, qanuttut takorloorneripput ilusilersorlugu kisianni isiginnaartitsisoq qanuttut oqaatigineqassanersoq inissittarpaa. Taavalu katiterisoq suliaralugu. Kisiannimi ila tamatta suleqatigiittarpugut una oqaluttuaq oqaluttuariniarlugu ila pinngortinniarlugu. Taava soorlu katiterineq aamma pingaaruteqarpoq ila soorlu klippit toqqagassat taavalu aamma qanoq sivisutigissanersut. Soorlu ila oqaluttuaq aamma allanngorsinnaagami, klippit sukkassusaat apeqqutaatillugit assersuutigalugu. Aamma soorlu nipilersuusiortut, suna tamaat ila ataqatigiikkami kisianni ataatsimut isigalugu oqaluttuaq suleqatigiilluta apuukkusukkatsigu. Takorloorsinnaavara immaqa akunnerit amerlasuut killuillusi atortarsimassagissi. Jaqqi killuisavoq tullimmut. Immaqa ukiup affaa sinnerlugu katiterujoorparput. Kisiannili saniatigut ataatanngoqqammiusaagamik taamani. Taannaluara taanna sivisoqutaanersoq kisianni sivisovoq. Nipit aaqqissornissaa soorlu Laura eqqaavaa illit qanoq sivisutigissanersoq. Taavalu klippi assigiinngitsut amerlagamik sorlertoqqassavarput. Uteqattaarineq misissorlugu suna pitsaanerua tullianut. Immaqa uagut tusagassiortut silarsuarput, filmiliortartut silarsuaannut immaqa taama qanitsiginngikkaluarpoq kisianni tusagassiortut killuinermut ulluinnarsiuteqartarput. Oqartarpugut immaqa immiussereersimatilluni killuinermi, magic, qanoq taassava, qanoq nassuiassava. Killuinermi taanna oqaluttuarusunnera immaqa ilaatigut aamma pinngortartoq. Taanna ilissinnut ilisarnarpa? Eqqaamavara manuskriptimi allatatsinni taavalu taanna katiternera tuullip assigiinngillat. Ilaatigut misigisinnaasarput katiternerani immaqa uunga nikisikkutsigu pitsaanerussaaq. Taava imaanngilaq manuskriptiminngaanniit filmiliorneqarneranut katiterneqarneranut assigeeqqissaaq. Tamarmik taakkua pingasut immikkut assigiinngitsut ingerlasarput. Taava aamma eqqaamavara takuteqqaarpat version ataaseq. Ja. Taava uanga imaassuarlunga atorpara. Taava immaqa sapaatip akunneri marluk qaangiummata. Aaqqissoratsigu taava isiginnaaqqillugu soorlu. Suararsuit, mikisuararsuit, allanngulaarnikut, taava soorlu aatsaat ingasatsinnerulluni. Taava. Ja. Aamma qaqugu pinerpoq aamma ila oqartariaqarpoq naammassivoq. Ja. Angunnguaq, ilaa aamma isiginnaartitsisartut assiliiviup saavani manuskriptit tassa taakku oqaluttualiornermi oqaasissatit allareerneqartarput. Eqqaamaviuk oqaasissat taamani immiunneqaqattaarlutik uteqattaarneqartarnerat imaluunniit tamanna misiginikuuiuk? Uanga taasarpaannga Mister One Take Man. Kisianni aappi, Tassagooq suna qanoq isumaqarpa kalaallisut? One take, one take. Uanga ataasiippajaartarakku siunikka. Imaat uteqqiinanga. Aap. Aamma Bornimiilluta aamma Tynd Is, aamma una massakkut Amerikkarmiu aamma tassa. Ataaseerpakka. Kisianni soorunalimi aap, taanna oqaluttualiortup imaluunniit instruktørip takutikkusutaa ilaa tassa, aamma filmiliornermi ulloq taanna aamma allanngorsinnaagami. Ilaa soorlu ilissi oqarneratut manuskriptimik allaqqavoq. Kisianni filmilioraanni, soorlu arlaannik amigalaartoq. Taava arlaannik ilasinnaavarput imaluunniit ilanngaasinnaavagut, ilaa scene qanoq sukaterlugu. Tassa, ja, taamaappoq. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq immaqa taamatut. Ja, suu. Una Angunnguaq illit ukiut 17-erparujussuit Katuami teknikkikkut suliaqartutut aalajangersimasumik suliffeqarputit. Kisianni tassa aalajangersimavutit suliffiit qimallugu namminersortunngorniarlutit. Aap. Angunnguup-una siunissaa massakkut qanoq isikkoqarpa? Tassa Angunnguup siunissaa pissanganarpoq, nalunnginnarpara, upernaap tungaanut suliassaqarlunga. Taava tassa, imminut reklameertarsunga ilaa teknikeritut ilinniarnikuuvunga, koncertertuni ukiorpassuarni sulisarnikuulluta. Kisianni isiginnaartitsinerup silarsuaani aamma tassa pulajartorninni aamma inuit nalunngisakka amerlatikkiartoramik. Tassa soorlu tassunga sangujaartortunga. Isiginnaartitsisarnerup silarsua qimannissaanut piareersimanngikkallarpoq. Ja, tassa aatsaat aallartippunga. Aap, aatsaat aallartippoq. Laura, Pertalu ilissi isiginnaartitsinerup silarsuani imaluunniit filmiliortarnerup silarsuani nutaavusi. Ilissi qanoq takorluuivisi siunissamut? Nammineq isiginnaartitsisartutut uanga misileeqqammerpunga. Pissutigalugu amerlanertigut Kalaallit Nunaanni ila filmiliortitsisartut imaluunniit isiginnaartitsisartut aatsaavissua misiliisaramik. Taavalu taama ikitsigaluta ilitsersuisutut uanga misigerusukkakku qanormita ippa kamera saavaniilluni. Taava kaammattorneruniassagamikku taava taanna misileqarpara. Kisianni uanga imminut takorloorsinnaaneruvunga kamerap tunuani suliaqarlunga. Taanna uummateqarfigineruvat. Ja. Laura, illimmi? Tassa aamma kamera tunuani. Imatut imminut filmiliortartutut isiginngikkaluarpunga kisianni qujanartumik kammalaateqarlunga aamma ilaserisartunik taava nuannersuarpoq aamma ilaasarluni taava aamma tullissaa, filmi tullissaa aallartikkumisaareerparput aamma qamani utaqqilluta musikvideomik sananiarluta eqqartorerujoorpugut qanoq isikkoqassanersoq. Aallarteqqammerpoq. Takorluukkat taakku kisimiupput killiliisinnaasut. Kisianni eqqaalaarusuppara soorlu ilaallu aperitipputit, suna tullinnguuppa. Filmiliornerup silarsuaani sulilluni ilaatigut utaqqinartarpoq oqaatigissallugu sunaana tullinnguuttoq. Taakkua produktionit apeqqutaalluni qaqugu oqaatiginiarneraat. Taava takorloorsinnaavara immaqa assigiinngitsunik illit ilaassamaarputit, illit assigiinngitsunik suliassaqassamaarputit kisianni tålmodighed utaqqilaarneq. Naammagittaarsinnaaneq. Ja. Ja. Suu. Eqqartukkagut nuanneraluaq unnuussinnera tassa makkulussinnaagaluarpugut kisianni Perta, Laura, Angunnguarlu unnuk manna, Angunnguarlu illit aamma pilluaqqigit. Unnuk manna qujanaq periarfissaqarfigit. Qujanaq. Cool. Filmit silarsuaanniit nipilersornerup silarsuaanut nuuttussanngorpugut. Nipilersoqatigiit Nanukkikkut nuuteeraliaat ilutsinniit apuussilluta tallimanngormat novembarip aqqarngani saqqummerpoq. Atagu nuuteeraliat saqqummertoq saannginnerani musikvideo ilutsinniit apuussilluta takoqqalaartigu. Qamaniittoqarpoq ukkatavit malugineri. Imminut paarigit inuunerit ataqqiuk suli. Neriuuteqarpoq tulavissaqartuarpoq. Aqqut massararfik oqiliartorumaartorpasiuk. Qanilliasaa ilutsinni apuussilluta. Piviusuusulalaarna immi qaqitilluta tamanut. Assaa taallat pikkunat. Qatanngutigiit Nanukkikkunniit Christian K. Elsner, Frederik K. Elsnerilu iserluarisi. Qujan. Tassa una musikvideo siulliullugu eqqartulaarusuppara. Immaqa oqaatigineqarsinnaavoq taallartai assut pikkunarput immaqa ilaatigullu paqumigineqartut nilliaatiginissaannik erinniorsimagussi taalliorlusilu. Sooruna taanna taassuma sammisap eqqartorneqarnissaa pingaartikkisi? Immaqa aamma aallaavigisinnaavarput imatut, angalatoorsuugatta nipilersortartutut. Taavalu aamma soorunami bandinni Nanukkikkunni aamma misigisarnikuugatsigu annaasaqarneq. Christian annaasaqarnikuuvoq imminortarnermut kammaginerpaasaa ilaanni. Taavalu uanga aamma kammalaatinni nalunngisaqarlunga. Kisianni immaqa nutaajunngilaq, imatut aamma ammanerunissaq pisariaqarami ingammik inuusuttut ammanerulernissaannut siunertaasorujussuuvoq. Christian, illit? Tassa tamatta aqqusaarnikuuarput. Ila nunatsinni ikeqigatta. Taava avaqqussallugu sapernarsigami Nanook iluani. Taava kiisami tassa taalliarivarput. Taamani workshoppertitsiartoratta Tasiilamut. Taakani inuusuttut ilagaliit aamma taallartaat suliarinikuuarput. Isumassarseqaagut taamani Tasiilami workshoppertitsigatta ammasorujussuanngoramik inuusuttortai. Oqaasii torrannermik. Taava tassa sapaatip akunnera ataasingajak taakaniiriarluta angerlaratta taallartaat naammassivipparput. Qangaana Tasiilamiittusi? Oktoberimi, ila. Oktoberimiuvoq, ja. Siorna? Nej, nej. Naa, ukioq manna. Qanittumik? Ja. Ja. Kingulleq. Ja. Qanittuararsuarmik, okay. Ja. Tassa unaana tulliatigut aamma apeqqutigissallugu Nanookikkut nuuteeraliarsitut tallimassaat saqqummersitsivusi. Taava ilaatigut aamma una nuuteeraq ukiut sisamat suliarisimallugu. Taanna nalinginnaava? Nalinginnaasuusarpoq uatsinnut. Immaqa aamma soorlu qatanngutigiippugut immitsinnut nalunngisarujussuarluta, ikioqatigiinnerput immaqa imatut soorlu Nanookkerpalaartinnerpaasaratsigu, suleriaaserput erinniornikkut taava taalliornikkut. Taamaammat piffissarujussuaq atortarparput. Tamatta soorunami aamma suliffeqaratta ulapittarpugut. Taamaammat sukkanerpaamik immiussisinnaaneq ajorpugut. Kisianni una tallimassaat immiussinerput immikkuullarilaarpoq. Tiimuliorluarluta piareeqqalluta studiamukarnikuugatta immiussilluta. Tassa uani saqqummertumi immaqa taallat imaluunniit erinarsuutit quliusut assigiinngitsunik imaqarput. Taakkua eqqartulaarusuppakka. Ukuukkut tusarnaartunut pingaarnertut suut oqariartuutigerusukkisi? Tassa una video siulleq takutitarsi oqimaalaarpoq. Soorunami nuuteeraq taamatorpiaq imaqanngilaq. Imarisaat arlaliupput assigiinngitsorpassuit. Nuannersupilussuupput taallartaat qiimanartut. Inuuneq, misiginikuusarput nuannersoq. Kisianni tassa aamma soorunami toqu eqqartorneqarpoq. Kisianni tassa kaammassaatitut sanaajuvoq. Ja. Tassa nuuteeqqat ilai, nuuteeqqamit ilai tusarnaarpakka taallat. Uku sammineqartut immaqa sakkortusinnaagaluarlutik. Aamma kaammattuutinik inuusuttunik immaqa maligassiuinermik aamma ilaatigut imaqarpoq. Soorlu immaqa inuusuttut silarsuaanni misilittaaleruttornermut naalannginnerup tungaanut sangusussaagaluarluni. Sooruna tamakkua pingaartissimagisi? Immaqa nammineq misiginikuugatsigit. Ja, taava aamma tassa misilittagaqarnikooqigatta taava aamma Frederik oqarneratut angalatuuvugut. Aamma nunarput qimattalernikuuarput nipilersoriarluta nunanut allanut. Taava tassa, ja, misigisarpassuupput nuannersut kisianni aamma nuanniitsortaqarlutik. Ilikkagassaqarnikooqaagut kisianni tassa ineriartornikooqaagut aamma malunnarpoq uani nuuteeqqami. Eqqissiivilluta tassa suliarinikuuarput. Nipit tungaatigut aamma allaavoq. Kingulleq sanaarpoq Islandimi, stadionerpalaartorujussuuvoq nipaa. Taava aatsaavissuaq nunatsinni immiussivugut ukioq manna. Taannartaa allaaqutaaqaaq aamma nipit tungaatigut, Piaaraluta torerpallaanngitsumik nipilioqquarput. Perfekt qanoq. Perfektiutinnaveersaarlugu. Taamatut oqarsinnaavara. Ja, una Imarisaanut tunngatillugu Kristian eqqartuimmat. Frederik anngaasorujussuuvutit. Immaqa aamma soorlu nunarput qimakkaangatsigu eqqarsaatiginerulertarparput soorlu nunatsinni qanoq pilluartigisugut, qanoq naammagittarnersugut. Ila naammagittarneq aamma taallami ilaavoq, pigisagut qanoq erlinnartigisut takunerulertarparput nunarput qimakkaangatsigu. Taamaammat aamma taallat assigiinngitsorsuupput tamarmik aamma, imarivaa uanga aamma soorlu sakkortuumik misigisimanikuusakka. Ilaatinnikuuarput soorlu toqqaannaq oqaatigisinnaasat. Taamaammat soorlu erinaminnga etsiminngaanniit tiimi tusarnaaraanni aamma malugineqarsinnaassaaq assigiinngitsorsuusut tamarmik. Aamma taanna anguniaratsigu immiussigatta. Tassa nunatsinniippugut sivisoorujussuarmik corona pissutaalluni. Tassani aamma immaqa tassami puigutujussuuvugut inuttut. Aap. Tamatta ila aamma nunaqqaterput. Taamaattumik peqqinnartaqaaq allamik aallalaarluni. Maqaasineq ila tamakku peqqinnarsinnaapput. Ilami pigisarput ingasakkamik maani nunatsinni. Puigortaratsigu ulluinnarni. Tassami eqqaavarsi nunatsinni assigiinngitsunik soorlu workshoppertitsinerit ingerlattarlusigit. Ilaatigut aamma maligassiuinermik immaqa aamma taaneqarsinnaavoq taamatut angalallusi inuusuttunik pikkorissaassarnersi. Taamatut pikkorissaassarnersi peqataasuni qanoq qisuariarfigineqartarpa? Nuannarineqartorujussuuvoq. Aatsaat immaqa ukiut kingulliit taamaasioqattaarpugut, ingammik uanga Kristialu workshop pingaartittorujussuuarput. Imatut appiinnarnani kisianni aamma tunniussisinnaaneq. Uatsinnut aamma nukissannik tuniorartarpaatigut soorlu illoqarfik arlaat qimakkaangatsigu pilluartaqaagut takusinnaallugu pissarsiaqarsimasut. Kristian, illimmi? Tassa uagut aamma meeraagallaratta taamaaliorfigitinnikuunnginnatta. Soorlu nipilersoriartoqaraangat qummut isigisarnikuusarput ila scenemi takuinnarnikuuarput taava aallaqqittarlutik. Taava una periarfissaq Friarilu angalagaangatta, taamatut workshoppertitsigaangatta assut pissarsiaqarnartaqaaq. Aamma uaguttunnut. Tassa pingaartitarilersimavarsi taamatut tusarnaartitsiartuinnarasi aamma tunniussaqarnissarsi. Ja, tassa pinngisat tamaat ilaanni. Maani oqaatigineqarsinnaavoq tassuunatigut pissarsiaqaatigisimagissi taanna taallaq musikvideo aatsaannguaq takusarput. Ja. Inuusuttuninngaanniit toqqaannaq. Ja, pikkunaqaaq. Ja. Tassa malunnaqaaq sinerissami aamma inuusuttortaa assut oqaasissaqartut. Kisianni ulluinnarni immaqa oqaatigineq ajorpaat. Taava uagut nammineq ilisaritikkaangatta Friarilu soorlu workshopini. Uagut aamma inuinnaasugut. Uagut aamma ajornartorsiuteqartarpugut. Tamakku eqqartoraangatsigit ammartarput. Tatiginninneq allisarpoq. Taava assut taamatut pikkunartarpoq. Tamatsinnut. Tassa isumaqaleraluarpunga musikvideo takoqqaaratsigu ukioq kingulleq sanaajusimasoq, sunaaffa qaammat kingulleq. Ja, ja. Ja. Qanoq sivisutigisumik suliarivisiuk? Musikvideo. Tamaat Erinaq taalla musikvideo. Erinaq aasaq naammassivoq. Kisianni taallartaa naammassivinnagu. Ja. Taallartaa ila Tasiilami workshoppertitsilluta Majoriami. Tassanngaanniit pissarsiaqarluta taanna taallaq kingullersaalluni naammassivarput. Aamma immiuttipallannikuuarput soorunami pimoorullugu saqqummersittussaagatsigu sukkanerpaamik. Sooruna taanna musikvideoliarissallugu toqqarsimagissi Erinani quliusuni? Tassa pingaartikkatsigit taanna Erinaq oqariartuuteqarami. Una oqaaseq imminortarneq uanga kusagivallaalernikuuara. Imminut toqunneq taanna atorusunnerigatsigit massakkut. Kisianni ammasumik oqaatigisinnaasallugu aamma pingaartillugu. Taava aamma uku qimagaatitaasut eqqartorparput uani Erinami. Tamakku aamma puigaasarami. Ja, taava tassa, ja. Versi siulleq kaammassaatitut erinartaqarpoq. Taallartaqarpoq. Taava ingerlanerani tassa piviusut eqqartorparput. Kiinarparput peerlugu suna tamarmi oqaatigalugit. Taanna aamma nuuteeqqami tassa aamma kaammattuineq imaluunniit aamma neriuuteqalersitsinissaa aamma ilaatigut siunertaraarsi. Ja, taava una nuuteeqqap saqqummersinneqartoq imannak takutilaarsinnaavara isiginnaartutsinnut. Taanna tallimanngormat saqqummerpoq. Ja. Saqqummerneranullu atatillugu tusarnaartitseqattaarnerit aallartittussaapput. Taannalu siulleq pissaaq Nuummi, Hotel Hans Egedemi. Tallimanngorpat. Tallimanngorpat. Illoqarfiit sinneri ornisimaarpit isigit? Tassa aappaagu, ja, pilersaarutaavoq. Pilersaarutaagallarpoq, ja, ja. Tassa taallartai suli eqqartorusunnaraluarput piffissaq sukkanik ingerlasuusisarami Kristian Frederikillu pilluaqqigitsilu saqqummersitsinissinni. Qujan. Qujanaq. Angalalluarniarisilu aappaagu. Qujanaq. Qujan. Ja, uagut unnuk manna maanngaanniit Illeq naanialissavarput uungaassaaq. Pulaartutsinnut qujalluta Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqaqqilerpat isiginnaarluarniarisi, unnussiorluarisilu.